iye ndizika ku Morocco koma anabadwa komanso kulira ku Madrid mdziko la Spain. Makolo ake pamene anali achinyamata anasamuka kuchoka ku Morocco ndi kukasaka ntchito ku Spain. Ndi atasaka ntchito anapeza kuti akhala konko mpaka na Achraf Hackimi anabadwira konko ndi azibale ake. Tili ndi anthu ena kumalawi kuno anapita ku Joburg kandi ku America kalekale akubereka ana konko, ana kumakulira komweko ndi kukhalanso ena solezika za kumeneko. Ndi meso zinakhalira pamenepa kupezeka kuti makolo ake Achraf Hackimi anali ngati mamigrants amene anapita ku Spain. Ndiye kumeneko anakabereka Achraf Hackimi amene anakulira komweko komanso sukulu anaphunzira konko. Atafika zaka 8, Achraf Hackimi anayamba kusewera mpira ku Real Madrid Youth Academy. Mu 2016 anampanga promoti ndi kuyamba kusewera senior team ya Real Madrid FC. Mchaka chomwecho Real Madrid sanamuone ngati ofunikira kwambiri ndipo anamutumiza ku Germany ku timu ya Borussia Dortmund pa ngongole. Timaona maplayer osiyanasiyana, ena kuchoka ku Chelsea kukasewera paloni ku Everton, ena kuchoka ku Manchester United kukasewera paloni ku Sunderland, ngakhale ena kuchoka ku Barcelona kukasewera paloni ku Inter Milan. Ndimene zimakhalira pamenepa. Ndiye iye yuso anamutenga a Madrid ndi kumutumiza paloni ku Borussia Dortmund mdziko la Germany kumene anasewerako zaka ziwiri. Pamene anali kumeneko anatchuka kwambiri chifukwa ankasewera bwino ndipo matimu ambiri anayamba kumufuna. Mu 2020 Inter Milan anamugula ndiponso kumeneko anaseweranso bwino kwambiri. Mu 2021 anasaina contract ya 60 million pounds ndi timu ya PSG. Mwachidule ndikuwuzeni kuti player ameneyu atapita ku Inter Milan anatchuka kwambiri. Matimu ambiri kuphatikiza Chelsea, matimu ngati Manchester United, PSG imeneyi analimbirana kuti amutenge, koma iyeyu anapanga chisankho choti akasewere ku PSG. Ngakhale anabadwira komanso kukulira ku Spain, Achraf Hackimi amasewera national team ya kwawo ku Morocco and he is one of the best defenders pa dziko lonse lapansi. Player ameneyu anapeza mkazi pamene anali ndi zaka 18 komanso anapeza mkazi wamkulu kwambiri wa zaka 32. Panopa Achraf Hackimi ali ndi zaka 24 koma mkazi ali ndi zaka 36. Kumalawi kuno ku America ndi maiko ena mamuna akakwatira teenager amamangidwa. Timaona ena kukhala zaka kundende. Tindi oyimba china lakere amene amagona ndi tiana tating'ono kuwapanga nazo bwezi ndi zina zotero. Panopa akuseva almost life sentence. Koma papa tikuona Achraf Hackimi amene anapanga chibwezi ndi zimayi ndithu achikulire chifukwa iyeyo anali ndi zaka 18, anali teenager koma anapanga chibwezi ndi munthu wa zaka 32. Koma zimayi ameneyo akuoneka kuti sanamangidwe komanso palibe lamulo lililonse limene anaphwanya. Umutu ndi mmene malamulo a dziko lapansi amakhalira, kukondera azimayi ndi kudana ndi azibambo. Mkazi ameneyu ndi actor, amapanga ma television series. Nayenso anabadwira komanso kukulira ku Madrid mdziko la Spain. Komano makolo ake ndi asilamu ochokera maiko a Tunisia ndi Libya. Atakwatirana anthu amenewa akhala pa banja kwa zaka zitatu ndipo anaberekerana ana awiri. Mwezi wa February chaka chino mkazi ameneyu pamodzi ndi ana anapita ku holiday mu mzinda wa Dubai mdziko la United Arab Emirates, ndipo Achraf Hackimi anatsala yekha ku France. Mkazi wake anamutsazika Hackimi kunena kuti bambo ndikufuna ndipite ku holiday ndi anawa ku vacation mu mzinda wa Dubai kuti ndikangocheza kwa masiku ochepa pena kandibwereko. Hackimi anati tsoke mukhoza kupita madam. Ndiye usiku wa pa 25 February Achraf Hackimi anakoka chikheba ku nyumba kwake. Ndiye kuti anakoka hule. Mukudziwa mezi makhalira nthawi zina munthu umatha makhala ma feelings. Ndiye pamene mkazi wake anali ku vacation, Hackimi anali ma feelings ofuna kugona ndi mkazi. Ndiye anatenga mkazi ndikupita naye ku nyumba kwake, anamulipira ndalama ndikugona naye.
Mu tsiku lotsatira hule ameneyu anapita ku khoti kukasuma ponena kuti Achraf Hackimi anamugwiririra pamene anali ku nyumba kwake. Mwachidule ndikuzeni kuti imene inali propaganda. Zinali ngati iniyo mwatenga hule mwagona naye mwamulipira ndalama chilichonse mwathana. Koma hule ameneyo sakukhutisidwa chilipo china chake chimene akufuna mwa inu. Mwina kufuna kuonongerani mbiri ndi zina zotero. Ndi mkazi ameneyu azifukwa zodziwa yekha anapita ku khoti ndikukasuma kunena kuti Achraf Hackimi wamugwiririra. Inu mukudziwa kuti iye ndi munthu otchuka, ndi celebrity. Ndi nkhani itaphulika ku media inapezeka kuti inapita ponseponse, ngakhale kumalawi kuno tinaimva ma social media ngakhalenso ma TV. Inali ponseponse kuti Achraf Hackimi wapita ku khoti wasumidwa kuti wagwirira mkazi. Nayenso mkazi wake anadziwa pamene anali ku Dubai kunena kuti mamuna wake anatenga hule nkukhala naye nyumba mwake. Pamene patu ndi pamene panavuta nkhani, ndipo mkazi anangoganiza kuti athese banja. Nanga si Hackimi wagwidwa hule, mkazi wake wamugwira hule. It's obvious pamene papa nanga si mkazi akumusumira kuti ananditenga anapita ku nyumba andigwirira ndi zina zotero. Mkazi wake wadziwa kuti amuna anga ndi hule, basi banja ndikufuna lithe. Ndiye panopa banja limene lilatha. Mkazi wapita ku khoti kukasuma kuti apatsidwe ku share ya chuma chake. Koma zachisoni kuti Hackimi alibe chilichonse. Iyeyo akapeza ndalama kaya wagula nyumba, galimoto, hotelo, zonse amazigula mu dzina la mayi yake. Anthu ena akunena kuti Hackimi ni munthu oyipa ndi chifukwa chani amambisira mkazi wake. Koma ndikufuna ndikuze chinthu chimodzi choti muzindikire. Pali kusiyana pakati pa teenager komanso husband. Chifukwa chani kuti banja limeneli Hackimi anakwatira mkazi pamene anali ndi zaka 18. Kusonza anali mwana. He was still a teenager. Mkazi anali ndi zaka 32. Ndi mkhoza kuona kuti Hackimi kuti afike pokhala player ndakuza kuti anali ku Real Madrid Academy, wachoka kumeneko anapita ku Real Madrid Senior, Borussia Dortmund, komanso anapita ku Inter Milan mpaka ku PSG. Tayo say amakhala ndi mayi yake, makolo ake. Kusonza kuti amene anachita build career yake anali makolo. Ndipo makolo sanafunenso kunena kuti iye azononga ndalama munjira ina. Ndiye pamene anali mwana amapeza ndalama zambiri. Kwa munthu amene ndalama zonsezo amazisunga mu dzina la mayi yake. Ndiye atakwatira anapitiriza kusunga ndalamazo mu dzina la mayi yake because he was still a teenager. Ichi tu ndi chifukwa chake mukuona kuti banja latha koma ndalama zonse zili manja mwa mayi yake. Chifukwa chona kuti Hackimi anambopeza ndalama ali mwana ndipo ndalamazo amamusungira ndi makolo ake. Ndi chifukwa chake mkazi sanazindikire china chilichonse, wazindikira atapita ku khoti kumuwuza kuti ayi chuma chonse tu chili manja mwa makolo ake, si chake. Zimene wapanga Achraf Hackimi tinazionaponso mbuyomu. Ku Ghana kunali player otchuka kwambiri wotchedwa Asamoah Gyan amene waswerapo matimu apamwamba kuphatikizanso Sunderland. Ambiri tikumudziwa Asamoah Gyan ndiye mmodzi anaphonya penalty mu quarter finals ya World Cup pamene ankasewera ndi Uruguay. Inali game yokutika kwambiri pamene Luis Suarez ameneyo anagwira ndithu pa golo ndikupasidwa penalty ya Ghana. Asamoah Gyan anaphonya. Ndiye player ameneyo zinamuchitikiraponso zokhuzana kutha kwa banja. Iyeyu atayambana ndi mkazi wake banja ndikutha. Akhoti anamugamula kuti apereke chuma chake chonse kwa mkazi. Koma zachisoni kuti Asamoah analibe chilichonse. Chuma chake chimene anali nacho chinali dzina la chimwene wake. Yani magalimoto, ma business, ma buildings, ndi zina zonsezo zinali mu dzina la brother wake. Akhoti atamufufuza anapeza kuti anali ndi 600 pounds yokha ku bank account kwake. Ndalama imene kumalawi kuno it's more than 700,000 basi. Ndiye akhoti ndalama imene ndimene anatenga kumpasa mkazi. Koma chuma chake chonse magalimoto apamwamba inu mukudziwa amene amasewa ku Europe. Wasewera Sunderland, wasewerapo ku Teke. Ndiye anali magalimoto apamwamba kwambiri, ma Range Rover ndi zina zotero. Analinso ma buildings ngakhalenso ma mansion. Koma zonsezo amazika ndi dzina la brother wake. Ndiye mkazi zinamuvuta kuti amulande chuma.
umutu ndi mmene Samoa Gyan komanso Achraf Hackimi adapulumutsira chuma chawo kwa maslay queen. Ngakhale kumalawi kunotu zimachitika zimenezi, maslay queen amangofuna kuti wakwatire then pambuyo pake apite ku khoti ndi kumakanamizira ufulu, kenaka amakulanda china chilichonse ndi kumanamizira kuti ayi andisirana. Akatero amalanda chuma chija ndi kumakalimbana so kumakagunana ndi anthu ena, chuma chako chija kumadya anthu ena akapadera iwo kuvutika. Pala anthu ambiri akulima minda pamene manyumba anasiya kuchika mwini. Zonsezi zikuchitika chifukwa akhoti anagamula kukhoti kuja kulibe ufulu wa zibambo, maufulu ambiri ndi azimayi. Ndiye zikuoneka kuti Achraf Hackimi komanso Samoa Gyan ndi anthu ochenjera kwambiri. Panopa kuti mupite pa social media kandi pa Twitter, pa TikTok, mupite pa Facebook, pa YouTube, anthu akumuchemera player ameneyo Achraf Hackimi mpaka inamupatsa president kukhala president of the smartest men association in Africa, ena kuti president of stingy men association.